Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Hadirin rahimakumullah, jemaah Masjid Al-Fat dimanapun Anda berada. Selamat berjumpa kembali di acara kajian Masjid Al-Fat. Dan alhamdulillah pada malam hari ini kita didaulah kedatangan Al-Mukarram Al-Ustadz Ucu ya, yang kita tunggu-tunggu selama berbulan-bulan, akhirnya bisa hadir juga di Masjid Al-Fat. Jazakumullah khairan, mudah-mudahan Allah memberkahi beliau beserta keluarganya, amin. Dan semua jemaah bisa mengakses kajian ini melalui media sosial Instagram, Facebook, dan juga nanti akan tayang juga di YouTube ya. Silakan untuk di-share dan bagikan kajian pada malam hari ini. Dan awal malam hari ini adalah insya Allah ini merupakan awal Masjid Al-Fat trial untuk memulai kajian offline. Insya Allah untuk kajian-kajian berikutnya dan nanti insya Allah di Agustus juga akan kita hadirkan lagi Al-Mukarram Ustadz Ucu dalam skala yang lebih besar, tentunya secara offline. Jadi mohon bersabar saja mulai malam hari ini dan ke depan insya Allah Masjid Al-Fat akan mengadakan lagi kajian secara offline dan online, dan itu akan terbuka untuk umum karena emang secara situasi di saat ini pemerintah sudah mulai membuka selebar-lebarnya untuk mengadakan kajian secara offline. Baik, dan rahimakumullah, tanpa berpanjang lebar, mari kita sama-sama simak kajian yang akan disampaikan Al-Mukarram Ustadz Ucu. Tafadhol masykuran. Alhamdulillah, ahmaduhur rahman, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Bapak Ibu pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada malam ini kita dapat berkumpul baik itu lewat media virtual dan sebagian kita bertemu secara off-air walaupun kita tidak maksimal karena mengikuti standar operasional kesehatan. Mudah-mudahan ini adalah pertemuan yang pertama untuk mengawali kita lebih mengekspansi kegiatan-kegiatan seperti ini lebih luas. Karena jujur Bapak-bapak, Ibu-ibu, ada satu kegalauan yang sangat luar biasa. Kalau Bapak Ibu mungkin di rumah stay at home itu tidak ada problem. Tapi kalau mau balik itu beda lagi masalahnya. Jadi mau balik mah di piwarang cicing di imah teh ngadon orokan deui. Nya Bu, ada kumaha tuh ngaji pere geranya teu aya tungtungna kumaha nya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi ibu bukan bohong Pak, bahwa informasi bahwa di beberapa kota dan kabupaten itu terjadi kehamilan yang sangat naik secara signifikan, itu emang tidak bohong. Kenapa? Dan justru datanya 40% itu adalah istri-istri para dai yang di lockdown. Ya. Jadi berita di surat kabar itu yang kehamilan melonjak naik, terutama di Tasikmalaya. Begitu dicek dan diriset, dan saya selama 1 atau 4 bulan 5 bulan ini keliling, orang lain stay at home, saya keliling untuk mengamankan aset-aset yang ada di bidang dakwah, ya, se Jawa Barat. Dan ternyata kasusnya itu. Jadi unggal papangih jeung babaturan pasti bojona teh keur hamil. Jadi aya nu kerek sabulan, aya nu 2 bulan. Oh iya geuningan beritanya teh lain batur istri-istri ustad eta teh Pak. Nya bisi hoyong uning awe bu ya banyak. Nah, jadi sebetulnya persoalannya itu yang tidak mudah. Kenapa? Karena saya membaca justru persoalan yang muncul sekarang ini bukan masalah ekonomi yang paling berat itu. Bukan masalah ekonomi Pak, justru ya. Kalau kita mencoba untuk langsung terjun ke lapangan gitu kan, Bu, yang saya hadapi itu persoalannya adalah persoalan psikologi, kejiwaan manusia. Terjadi goncangan-goncangan yang sangat hebat. Kenapa? Karena buktinya sampai saat ini sebetulnya tidak ada yang kelaparan. Kalaupun ada berita kelaparan itu diidentifikasi juga tidak akan lama. Tapi justru problem yang muncul dengan kondisi pengajian di stop, kemudian sholat berjamaah, kemudian dibatasi, dan apapun, itu ternyata di sebagian daerah, di sebagian orang, ini mengalami sebuah apa? Postum depression namanya. Jadi gejala depresi yang sangat hebat. Belum lagi ada baby blues. Ini banyak juga muncul. Yaitu begitu melahirkan dia gangguan stres hebat. Ada lagi postpartum depression. Yaitu apa? Dia depresi pasca melahirkan. Juga ada depresi learning. Ibu-ibu kecapean dan kelelahan menghadapi anaknya di sekolah ataupun apa di rumah. Ini gejala-gejala ini muncul. Jadi sebetulnya bukan masalah ekonomi sebetulnya. Kenapa? Kalau Bapak Ibu berbicara ekonomi yang sekarang rusak, itu saya berani mengatakan justru ada perputaran ekonomi. Di mana? Saya bertemu dengan orang yang dia itu jadi miliarder ngadadak ke corona Pak. Dia miliarder ngadadak corona. Apa? Dia jual masker ke luar negeri. Jadi dia ekspor masker ke luar negeri. Sampai satu masker ada yang harganya 750.000. Ngadadak beunghar. Nepikeun kaki nyebutkeun lagi cing lila we corona teh cenah. Kitu. Batur hayang eureun ieu geura ngadon hayang cing lila geura. Jadi ini cara berputarnya manusia begitu. Ini ku Allah teh keur digilek-gilek ieu teh rezeki teh Pak. Ngan urang sok mikirna ieu teh cenah meuni ditenteuingnya entong ku Allah teh keur. Padahal orang ini tadinya dia terpuruk sebelum corona itu dia terpuruk. Begitu ada corona dia melonjak Pak, omsetnya luar biasa. Nah, setelah new normal, ya kalau di Jawa Barat namanya AKB, ini ternyata yang sekarang meledak itu bisnis apa? Sepeda. Tukang sepeda ayeuna tuh KB Bapak orderna sampai saya langsung ngobrol. Itu di Tegalega kemarin. Pas saya sadinten, saya 100 Pak, sadinten. Tah ku Allah teh dikitu padahal anjeunna teh 4 bulan teh ngahuleng eueuh nu meuli baru aya nu meuli sepedanya kamari mana sok 4 bulan rek sepedahan ge dicare. Tapi begitu sekarang new normal itu balik oleh Allah, dia omsetnya meledak luar biasa. Nah kenapa? Karena ini kalau bapak-bapak ibu-ibu sekarang saya mengingatkan kembali ini supaya nanti silaturahmi kita betul-betul holistik. Bapak ibu kalau sekarang yang dibicarakan masalah ekonomi, justru persoalan yang sangat hebat adalah masalah apa? Kejiwaan. Itu masalah ieu tah. Innal insana khuliqa halu'a. Ini yang muncul sekarang apa? Galau. Kemudian apa? Dia itu semacam apa? Kepribadiannya bipolar. Ini muncul di mana-mana. Nah, ini ibu-ibu, bapak-bapak yang dirahmati Allah. Jadi kita mencoba mengeksplorasi ini ya. Kenapa? Kata Umar bin Khattab,
kata Umar bin Khattab, apabila ada pandemi di suatu daerah, maka itu ada kemungkinan akan memunculkan 3 persepsi di kalangan manusia. Jadi manusia akan berbeda persepsi. Wajar Pak, kenapa? Karena ini masalahnya apa? Ini musibahnya virus. Kalau zaman Umar kan lepra, itu kan sama juga virus itu. Cuman kalau Umar itu ke lepra, itu sekitar tahun berapa itu? Di zaman Umar itu kan, ketika beliau jadi khalifah itu kan. Nah, kata Umar akan terjadi apa? Satu, manusia curiga. Satu sama lain curiga, betul kan? Ini nggak bisa dibohongi. Bu, kamari urang tekau payanu batuk jual deg-degan. Salaki batuk jual ansia batuk ya, buating corona. Dia pugu-pugu kan biasa dia batuk atuh. Tapi ku kamari mah nu batuk wae jadi salah. Pak, aya nu bersin gajelem. Padahal cek Nabi teh mun bersin teh ngadoa alhamdulillah yarhamukallah yahdikumullah ieu mah gajelem geura. Ngadon ngagarajelem cing teh dibari bersin ku Allah teh. Nah ini kecurigaan muncul di mana-mana. Ini nggak bisa dibohongi. Yang kemudian apa Bu? Lihat sampai ada orang yang dia Pak, ada orang yang anaknya engap, jo langsung deg-degan kalau nanti. Bapak siap budak engap. Pada budak beda hayangan engap atuh. Tapi dak kumaha atuh ku kamari mah asa kaganggu. Tekau hareen, demam, deg-degan, hate teh. Ya, padahal sampai ada berita yang entah benar entah salah. Hitut wae ulah kamari mah. Saya bilang hitut eta teh cenah menular corona. Naon hubunganana hitut jeung corona? Tapi kamari mah luar biasa, Pak. Ini luar biasa kecurigaan manusia. Ngedekeun ka batuk ulah, engap ulah, bersin ulah, hitut ulah, tungtungna kumaha? Mulak dina beuteung. Maot teh tungtung namanya. Toh pada kumaha Pak. Kalau kita berpikir logisnya seperti itu. Dan ini dialami oleh kita. Jangankan ibu-ibu bapak-bapak ya, jangankan ibu. Saya juga, anak saya nomor 1, nomor 2 sieuna leuwih. Eta ge sabaraha hampir sabulan kakara di pamatahan kakara nurut. Tadi nama nepikeun ka rek salamkeun. Saya dari luar ya, udah survei kemana-mana dulu, udah ada tugas hari ini. Kemudian datang ke rumah, saya mau peluk anak, pun anak juga. Nah itu kok debat wae atuh sinten. Ka wayah nasuna Pak sabulan abu pun anak duka kitu. Dugikeun ka pun lancik mah acuk wae. Acuk uih ti ditu langsung dikeuman ti poe. Lancingan, calana dalam, beak kabehna diraradan. Bayang ku bapak ku ibu kamari curigana luar biasa. Ini asli ini. Kenapa? Sampai ada yang paranoid, sindrom paranoid yang luar biasa. Sampai dia bertemu dengan orang pun dia betul-betul luar biasa. Dan ini efeknya. Betul kan psikologisnya? Oh, paranoid di mana-mana. Wajar. Tapi kenapa? Karena begini kata Umar. Kata Umar yang begini, kondisi virus itu begini. Gitu kan? Kemudian yang kedua, Suudon Pak, kadir suudon. Jami jadi garoreng sangka. Tadi mah curiga, kadi tu ieu mah lain jadi saruudon jami. Ya. Entong kadi tu bisi aya. Nepikeun ka kolot wae kamari wayahna bu teu dilongok ku urang ngabarang. Inung urang ngarep-ngarep balali urang teh nepikeun ka teu bisa. Nah, Pak sampai begitu. Ya, saruudon sadayana. Sampai di Bandung ada ibu-ibu mau beli bakso yang jualnya tidak pakai masker, balik deui. Asana moal jadi senamang nah teu di masker mana balik we Pak. Tajari dugi ka kitu suudonna luar biasa. Aya nu teu suudon teh nini-nini teh anu dipasihan sembako ku aparat. Mah ieu aya sembako ti saha ujang ti corona, cenah dibager corona cenah didoakeun ku emak cing panjang umur gitu. Marukana corona teh jelema nya. Cenah ku emak didoakeun cenah kakara cenah eta nang corona mere ka emak kitu. Jauh cenah ngarah emak menang wae cenah kitu corona. Tuh Bu, sampai apa? Ini manusia sudah luar biasa. Ya, enggak apa-apa ini ujian hidup kita, Pak. Ini ujian hidup kita, Bu.
Kalau tidak ada ini, kita tidak akan mengalami proses bagaimana orang curiga, bagaimana orang suudon. Dan yang ketiga, apa yang muncul kata Umar bin Khattab, orang menjadi tidak yakin terhadap keputusan Allah. Betul itu, kealaman kusadayana naon kusabab can aya vaksin nyebutkeun ulah mah bebas teuing can aya vaksin kan tiap dinten nunggu anu damang loba. Orang yang sembuh tiap hari pada kan vaksinnya belum ada, belum kan? Kalau sekarang menunggu vaksin, lalu yang sembuh oleh apa? Itu yang sembuh oleh apa? Ribuan itu yang sembuh tiap hari. Sampai Jawa Barat ini adalah apa? Itu sampai ternyata rankingnya sekarang udah terdahului. Kenapa? Karena di Jawa Barat paling banyak katanya yang sembuh. Sampai ada satu rumah sakit katanya di Jawa Barat tinggal satu utedamangna anu COVID, satu rumah sakit cuma satu katanya informasinya. Jadi kemarin klasmen sementara katanya COVID 18. DKI Jakarta, Persija, Persib, Persibaya. Tah ayeuna mah geus kasusul ku PSM we mah. Sulawesi kaluhur, Persija tahanap ayeuna. Persib duka ka sabaraha ayeuna teh. Nya, tah eta duka kumaha ieu teh endingna nya klasmen sementara teh tos kitu we. Nah, kenapa? Karena satu keyakinan. Keyakinan terhadap Allah menjadi menurun ngadaguan eta. Betul, saya juga menganjurkan ikuti protokol. Kenapa? Karena ini anjuran namanya ikhtiyar gitu teh. Adapun nanti orang kena dan tidak kena itu urusan Allah. Buktina nu cager aya ulah poe. Padahal teh diubarna naon? Nya. Ibu rek ngantosan naon sok. Malah mun vaksin sampai 2025 can aya wae, urang rek ngaharulang wae terus. Ya. Terus makanya bagus perubahan siklus ini dilakukan oleh pemerintah untuk apa? Membuat kita betul-betul harus memiliki kenyamanan dalam hidup. Kenyamanan dalam hidup. Ini yang harus dicatat. Kenapa? Karena saya juga mendukung program pemerintah, tetapi naon sababna? Karena kita harus membaca secara holistik. Tidak bisa hanya terus 14 dinten ayeuna teu lalajo TV da sapoho Pak corona. Nya teu lalajo TV 14 dinten. Naon sabna da berita eta keneh 14 poe teu lalajo TV. Keur maruksak TV-na di. Tapi begitu nonton deui inget deui gerapa. Nonton deui inget deui. Saya maaf ya, mau konspirasi atau tidak tentang virus ini, corona ini, virus ini ada begitu aja. Itulah begitu aja ya. Orang mau ngomong konspirasi ini asli, yang penting virus ini ada. Kita dituntut satu, tidak boleh curiga sama orang. Dua, tidak boleh suudzon. Yang ketiga, yakinkan pada Allah. Ya, yakinkan pada Allah. Saya ditelepon sama yang keluarganya positif Pak. Kemarin, Ustaz, alhamdulillah anak saya sembuh total. Padahal sudah diisolasi 26 hari. Saya nanya, ibu dilanjong naon tuang putra? Obatnya apa? Cuman dikasih minyak kayu putih di kana masker tuh dikitukeun apa disesep geus 12 jam gitu ngadinten gitu tuang geus cing badan nya puguh atuh tong boro-boro anu corona hari dahar mah nya banyak urang wae pandahar wae na nya matak budak teu sakola tingali ngadon ngabaradagang da balik ka imah dahar ya alhamdulillah sakitu ge Bu tiasa keneh tuang. Nah, ini proses awal manusia seperti ini menarik sekali menurut saya. Kenapa? Jadi sekali lagi, ibu-ibu, bapak-bapak, virus ini ada, tapi kita memiliki kehidupan yang balancing. Kita harus ada keseimbangan. Informasi yang negatif harus diimbangi dengan informasi yang positif. Coba belum unggal, poe ngadengin negatif, capek kan otak. Aslina matak tong hayang maut keur corona teu dijajabkeun ku jamaah. Kewe maut geus beres corona. Heuh da wayahna we maut ayeuna mah teu dijajabkeun ku jamaah. Naon sababna pokona mah nu maut ayeuna mah wayah kitu we. Tapi kita berharap ini yang terbaik untuk Allah. Ya, karena saya yakin tadi Bu, Pak, kalau orang sekarang mengangkat isu ekonomi, menurut saya inilah cara Allah memutar rezeki manusia. Ini cara Allah memutar rezeki manusia. Hadirin yang dimuliakan Allah, pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala,
kita mencoba di suasana ini memahami silaturahim yang hakiki. Kalau saya menyebutnya holistic system, ya. Kenapa? Karena di dalam Al-Quran tujuan hidup manusia itu adalah wabassa minhum rijalan katsiran wa nisaa. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Kenapa orang mesti bersilaturahmi, Pak? Pertama, karena orang yang dia memutuskan silaturahmi itu dilaknat oleh Allah. Wa qataqa ataupun kata Allah, orang-orang yang dia memutuskan arhamahum wa tuqatta'u arhamahum ulaika lahanahumullahu alaihim, oleh Allah akan dilaknat manusia. Ini catat oleh semuanya ya. Orang memutuskan silaturahmi itu dengan dua paling pokok. Pertama urusan harta, yang kedua urusan dosa. Lamun jelema geus kanu dosa eta teh Pak hese papangih jeung jelema. Nya. Naon sababna? Sabab sieun kapangih dosana. Betul kan? Itu tidak secara langsung. Moal aya jelema anu loba dosa nikmat kecuali dengan orang yang dia melakukan dosa yang sama. Dihenteu-henteu ge anger we. Lain urang teu hayang narima, ngan itu era sorangan papanya jeung urang kan kitu jelema dosa banyak. Kenapa? Karena dua persoalan yang muncul kata Imam Al-Marudi. Yang pertama adalah apa? Bimaksiatillah wan nas, bermaksiat kepada Allah dan manusia, maka itu akan memutuskan silaturahmi secara langsung. Paham ya Bu? Bisa dipaham ya? Mun jelema loba maksiat, otomatis moal wawuh jeung jelema loba sakitu. Wawuhna teh jeung babaturan anu sarua maksiat. Nya. Cok jawabannya bisi bapak teh persantennya. Cakieu. Orang musodakoh dengan orang mau mencuri, kira-kira nikmat mana hirup? Orang musodakoh mah tenang Bu. Teu sieun kapangih ku batur. Sok aya nu sodakoh sieun kapangih ku batur. Kapangih wae teu merek. Nya. Naon sababna? Da jalmi sodakoh mah tenang atuh Pak, da keur silaturahmi urangna. Kita bersilaturahmi dengan siapa? Dengan orang-orang yang membutuhkan kita. Tapi kalau orang mencuri kan sedang memutuskan dengan orang itu kan? Matak anu maot. Nah, seorang pencuri bakal kita tah melonget. Naon sababna? Sieun kapangih ku jelema. Orang menikah dibuka kan? Kata Rasulullah, kawin besok bejaan kabeh. Naon sababna? Karena dia sedang apa? Nah, sedang tidak bermaksiat. Tapi orang yang berzina, ada enggak yang begitu? Moal aya Pak, nu zina mah deg-degan nu aya. Aya nu kawin deg-degan. Nya, aya anu rek ijab kabul hungkul meureun Pak. Tapi kadituna makan tenangnya. Kenapa? Karena dia sedang apa? Dia sedang tidak maksiat. Jelema sedekah mah pleng nikmat hirupna ge. Bakatingku tenang urang we kenceleng teu katingali. Geuleuyeung we kenceleng da teu katingali da tenang teuing. Tapi lamun jahmi ngabangsat maot mah enggak bisa. Dia begitu terus, wah ningalina ge. Jileung bahasa Sunda kata. Ini matanya dia itu lihat orang-orang yang mau mencuri. Ya. Ini salah satu hal yang Bapak Ibu pahami. Kenapa? Karena memutus silaturahmi itu diantaranya dengan apa? Bimaksiatillah wan nas. Dengan maksiat ka Allah jeung ka manusia. Ya, da moal nikmat hidup kitu so. Nikmat mah jelema Pak. Ya. Bu, berhubungan dengan istrinya kan nikmat Pak. Naon sababna? Da urang keur teu maksiatnya. Moal aya sugan sieun digerebeg. Naon pamajikan urang? Tapi Bapak coba
ibu coba lihat, ada orang yang dia itu sedang berzina, saya yakin kehidupannya tidak tenang dan dia memutus silaturahmi dengan orang lain. Naon sababna? Dikunci, teu meunang aya nu apalun tah eta. Tapi jeung bojo jalirana teu. Bakat tingku tenang poho beres. Nya, da tenang teuing da tuh jeung biasa aja. Tapi kalau dengan yang lain nggak bisa. Ini saya pahami hidup manusia begitu. Kemudian yang kedua, apa yang menyebabkan orang itu bisa memutuskan silaturahmi? Yang kedua adalah apa? Dunia. Bab dunia. Lamun jelema geus parabut bab dunia, eta teh sok teu wawuh. Adi jeung lanceukna pasea. Kemudian lancik jeung adina, jeung dulurna sampai dengan ibunya, dengan ayahnya, dia sering bertengkar masalah dunia. Maka wajar Nabi mengatakan, orang yang dia itu konsen ataupun orang itu yang waya darunal akhirah, budak-budak dunia biasanya sok mutuskeun silaturahmi. Ya. Ada yang membunuh adiknya, ada yang membunuh. Itu di zaman kapungkur, zaman Nabi Musa wae aya jami ngabunuh jelema beunghar teu boga indung, teu boga budak, dibunuh ku keponakannya. Itu untuk apa? Untuk mendapatkan dunia. Maka jama lamun terus budak-budak dunia eta teh sok poho ka jelema. Da urang kapungkur di dunia, konsentrasi kita di dunia. Ini dia penyebabnya. Makanya wajar kalau Allah mengatakan wala anakumullahu, Allah akan melaknat manusia. Yang kedua, orang yang memutuskan silaturahmi la yadkhulu jannata qati, yakni qati ar-rahim. Orang yang memutuskan silaturahmi dia tidak akan masuk surga, dan itu adalah yakin. Kenapa? Karena di surga ada 8 pintu ya. Surga ada 8 pintu, Pak. Ya. Satu surga 8 pintu. Kalau ada 8 surga, itu berarti 8 kali 8. Berarti berapa? 64. Berarti di surga itu 64 pintu. Satu pintu itu luasnya bainal Iraq wal Basrah. Satu pintu. Jadi Ibu, sapanto teh Irak dugikeun ka Basrah. Irak Basrah itu kalau dihitung secara geografis itu 350 km. Irak Basrah. Pami bapak ibu ameng ka Pulau Sumatera, tungtung Pulau Sumatera katungtung eta teh sami di Irak ka Basrah eta. 350 km. Eta teh sapantos surga. Abayang teh Pak sedengkeun pantos surga ya 40 genep. Sapantona wae segede kitu. Kira-kira orang asup moal. Kan? Kira-kira asup moal. Nya asup ngabulubus atuh eta ge. Kalau kita yakini bahwa kita akan masuk, tetapi masalahnya berat itu. Rek asup kana eta. Naon sababna? Sabab pantok surga mah ku Allah ngahaja diujina teh bil makari, dengan sesuatu yang tidak senang. Ya, dengan yang tidak senang. Kalau surga atau neraka itu oleh Allah zuyyina bil apa? Bisyahawat, diberikan sesuatu yang menyenangkan oleh kita. Matak jami man mun rek lalajo maksiat nyage ngagelek dina panto mayar murudul kene Pak. Tapi jami lamun rek ngalakukeun amal soleh nyage gratis pantona dibuka anger we kalarese. Ta eta kuncina mah. Nya aya pangajian kajejak dina pantok. Moal aya kacaritakeun Bu, pangajian nempikeun ka mangge water cannon. Pengajian mah moal, Pak. Kenapa? Karena nanti Irak Basrah ini sebagai gambaran Nabi. Berarti Rasul beliau memberikan apa? Memberikan ilustrasi antara Irak dan Basrah itu wahyu. Itu wahyu. Tidak mungkin Rasul mengetahui Irak Basrah kalau Rasul belum pernah ke sana dan belum menjajaki rute itu. Dan Allah memberikan wahyu kepada Nabi, "Hei Muhammad, pintu surga itu ada 8. Dan satu surga 8 pintu. Setiap pintu itu luasnya bainal Iraq wal Basrah. Sangat luas sekali." Nah Bu,
Di antara satu pintu surga itu ada satu pintu namanya babu silaturahmi. Tah eta apa? Ya. Jadi kan aya babu sholat, babu zakat, babu sodako, babul kadiminal goed, wal afina anin nas, babul ilmi, babul jihad, babul haji, babul umroh. Tangke aya hiji babu silaturahmi. Hiji we eta. Engke aya di babu royan. Keur anu saum, keur nu umroh haji aya, keur anu sodako aya, keur nu zakat aya, keur anu sok nahan amak aya. Anton. Ku Allah terus disiapkeun patona Pak tinu 8 teh. Bae teh urang teu asup kabehanana ge, penting asup hiji we heula. Nya diisi beurah 8 panton eta hiji ge kan bae da ka surga keneh. Nya. Sampai Abu Bakar mengatakan, "Ya Rasulullah," katanya. Siapa man yadkhulu min aisya'il bab? Siapa orang yang akan masuk ke 8 pintu itu? Kata Rasulullah, "Anta ya Abu Bakar." Engkau yang akan masuk ke 8 pintu itu. Para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau tunjuk Abu Bakar yang akan masuk ke 8 pintu itu?" Karena 1, Abu Bakar ahli sholat, 2, Abu Bakar ahli zakat, 3, Abu Bakar hartanya habis untuk sedekah, 4, Abu Bakar mengikuti haji dan umrah, 5, Abu Bakar tidak pernah memutuskan silaturahmi, dan yang ke-6, Abu Bakar tidak pernah marah kepada siapapun. Sampai Abu Bakar itu ahli ilmu yang setiap hari dia mengikuti aku kemanapun. Itulah hebatnya, Pak. Ya orang minimal nuturkeun tukangan Abu Bakar lah. Ya. Karena Abu Bakar asup tadinya orang nuturkeun tukangan. Eta kitos lumayan. Ya, lumayan sakitu. Nah, Bapak-bapak, Ibu-ibu, ini yang harus dibangun oleh kita. Ya. Apa Ustaz landasan standar yang harus kita lakukan? Ada 3. Ada 3. Ya. Silaturahmi holistik itu berada pada 3 mapping. Ada 3 kelompok. Yang pertama adalah apa? Kata Rasulullah, seringlah Anda berkomunikasi, karena itu adalah bagian daripada silaturahmi holistik. Ya, silaturahmi sakedikeun Bu. Naon komunikasi eta teh silaturahmi Pak. Sok jalankeun. Matak tinggal dina salatnya aya jahar, aya sir, eta teh silaturahmi. Lamun sir ibu jempe kabehanana jara rempe sir teh nya. Lamun jahar ibu bapak dangukeun itu, engke urang cukup amin. Teh eta teh komunikasi. Ieu nu kieu teh disebutna naon silaturahmi. Pak, otak dengan perut silaturahmi. Kapan otak dibuka, kapan perut ditutup oleh Allah, itu silaturahmi. Makanya Quran menyebutkan walaili idza yaghsha, apabila orang tidur mana yang diistirahatkan oleh Allah, apabila orang mati mana yang diistirahatkan oleh Allah. Lamun jelema maut otak jeung jantungna dihentikan oleh Allah. Tapi kalau orang tidur ternyata yang dihentikan oleh Allah itu adalah apa? Jantungnya masih bergerak tapi otaknya diistirahatkan ku Allah. Kalau Allah bisa begitu, itulah silaturahmi. Ibu nuju bobo mikir keneh da mareup atuhnya. Sok Pak, bapak rek bobo nyileuk we kieu batur geus sarare geus ngararimpi. Urang mah sare we hese. Begitu ditanya, "Kunaon masna teu sare teh cenah mah teh asna seueur emutan henteu sudah demi Allah teu mikiran naon. Asna bohong nya mikiran naon lagi dengan batur geus sarare mancan. Teu mikiran naon mah teh mikiran teu bisa sare eta." Nya, eta pikiranna teh Ibu. Kalau tidak silaturahmi tidak bisa Pak. Kalau ini tidak dikonekkan oleh Allah, sampai sel tubuh kita juga silaturahmi. Nu ieu jam sabaraha guga, nu ieu jam sabaraha detoxna, nu ieu jam sabaraha detoxna. Eta teh ku Allah teh disaimbangkeun nu kieu teh. Ya. Aya pasien sumping ka dokter. Naon cenah? Teu damang cenah dok. Iya sakit apa? Kumaha dokter we. Matak maka dia gegering ya teh. Mun mate kunaon atuh pan dokter mah sakola, mah teh sakola sudah mah nyawa dokter teh apal mah kunaon. Heuh mate kunaon geuring atuh. Bu eta teh jalan tingali sapi atau satu saja tidak ngomong apa penyakitnya. Sakitu ge tinggal bu hese nentukeunna. Betul kan? Untung dokterna pinter. Tah mah ubarna. Teu si mate ubar naon dok ye? Bar naon we kumaha mah. Ada tadi tuh mejaan tuh. Tuh, kenapa? Ini bagian ini.
ku silaturahmi ku komunikasi mah jalan sadayana Pak. Jalan sadayana. Coba geraya tukang tahu ngageleuyeuh teu disadar. Ditulisan teu disadar teu urang rek manggil naon rek sok. Rek dimanggil tahu bisi orang. Tapi urang teh sieun eta teh tukang tahu. Minimal kalau Anda tidak berbicara maka tulisi supaya orang nanti dapat bersilaturahmi dengan Anda. Paham ya? Nah, begitu. Kenapa kenapa Rasul nyuruh kasih nama kepada kita? Untuk bersilaturahmi kita dengan orang lain. Itu bahasa komunikasi namanya. Sadunya we ngaran Asep kabehanana da lieur teh. Nya, mataku digah aja ngaran teh kudu beda-beda. Aya Ucu, aya Asepnya, aya Dedi, aya Dani, ngaranna komunikasi silaturahmi. Cobi kabehanana sadunya ngaranna teh eta da lieur urang. Itu salah satu contoh Pak. Makanya salah satu bentuk silaturahmi yang holistik atau yang disebut dengan the real communication adalah pada waktu Nabi Sulaiman akan berjalan, semut ngobrol dengan semutnya yang lain. Kata semutnya waqalatin namlah, ara rasup cenah anjeun ka jero. Tuh aya Sulaiman bisi kajejeg itu mah. Ku silaturahmi, ku komunikasi mah sireung wae teh kajejeg. Artos. Saya pernah Mbak, ada yang pulang pengajian, ada yang kasih kue kaleng. Barudak nih atau si bapak bawa kue kaleng. Asyik si papa bawa kue kaleng. Begitu dibuka jerona ranginang. Di jerona ranginang, ibu nugikeun ka ayeuna lamun mau kue kaleng jonanya we ranginang kue kaleng. Eta teh lagi saeutik ngarana di luarna kong buah di jerona ranginang sakitu we Pak tos rud atau kadituna teh tos masalah atuh. Satu waktu ada yang ini nitip brownies barudak hayang brownies geus lila. Begitu dibuka teh gehu pedas jerona. Da dugikeun ka ayeuna moal brownies asli jauh kieu we moal teh gehu sakitu. Urang tidak ngajarkeun salah ngan nu merek salah. Mata ka ustad mah lamun rek ngelerangina tong make kaleng atuh. Geus keresetan. Jadi we kitu masalahna eta komunikasi teh sakitu wae ge dengan urang ka teu kaharti nya. Apa yang dikomunikasikan kita dengan ataupun dengan masjid. Masuk masjid, Allahumma ftahli abwaaba rahmatika, keluar Allahumma inni as'aluka min fadlika. Masuk masjid kaki kanan, keluar kiri. Tah eta komunikasi ngaranna. Ieu teh silaturahmi nu kieu. Nya, nu kieu teh silaturahmi. Kalau ke zaman kaki apa? Kiri kan masuk, keluar. Nah dibalikkan nyambung gitu. Kenapa orang masuk masjid kaki kanan? Karena kanan menggambarkan rahmat Allah. Kenapa keluar kaki kiri? Karena setelah itu Anda akan digoda oleh setan yang banyak sekali rahmat Allah dicabut. Begitu tekniknya. Tapi nah bu kajaman kan kenca. Kenapa kejaman yang kaki kiri? Nah karena di dalam WC dalam toilet itu banyak sekali godaan-godaan yang luar biasa. Begitu keluar di WC beres kita bebas dari godaan itu. Sampai para ahli mengatakan ketika mensyarahi hadis yang menerangkan Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabaisi, ya Allah aku berlindung kepadamu. Sampai ada yang menerjemah jin laki-laki dan jin perempuan. Tapi sekarang hadis itu sudah diteliti diriset oleh para ahli biologi. Ternyata khabais dan khubus itu ternyata bukan jin, tapi bakteri yang hidup di dalam WC. Dan itu puluhan ribu, sehingga wajar Nabi bertawud kepada Allah karena kita tidak tahu apakah bakteri itu dan virus akan masuk ke dalam tubuh kita. Itulah bentuk silaturahmi. Paham Bu ya? Yang pertama adalah apa? Nah itu ya, sok Ibu komunikasi cing jalan. Rumah tangga kita komunikasi rudan. Pak bade ka mana? Ka hareup. Cing jelas ka hareup teh ka mana? Kayak bisi RT neangan. Ka mana ibu bapak duka tadi teh da ka payun jeung teh angan ku Pak RT. Heuh da ka mana da panjang atuh payun teh. Beres keluar bueu ka asup di ka imah. Di mana namanya Pak? Di tukang. Gitu. Atuh cing jelas ya.
teh sakit wae Bu. Sudah luar biasa hidup kita. Nah ini salah satu kuncinya. Jadi yang pertama adalah apa? Wa yatakallam, berkomunikasilah dalam hidup itu adalah bentuk silaturahmi. Jadi kalau ada orang yang hebat, dia pinter, lulusannya dari luar negeri ataupun lulusan terbaik dari universitas, tapi kalau komunikasinya jelek, maka kata Nabi, dia tidak sedang bersilaturahmi dengan ilmunya. Ya, dengan ilmunya. Kadang aya jami belak, tapi hebat komunikasinya, pada ngulem ku sasaha. Sakolana luhur, teu bisa komunikasi, nu ngulem-ngulem acan. Naon margina kuncina di sana. Ya, dengan anak komunikasi itu, silaturahmi itu. Jangan pernah kita bosan. Terus doakeun urang kali bade bobo. Ya, usapan budak. Eta teh silaturahmi begitu. Ya. Aben we cuci tangan, ari rek dahar teu bismillah. Ya, keur naon haben cuci tangan ari dahar teu bismillah dan nu pokok mah bismillah heula. Sok bismillah ge cuci tangan. Ieu mah haben we kukumah bari teu dahar di komo. Kan leuwih-leuwih eta mah nya. Ya, bagus cuci tangan diajarkan oleh Nabi. Tapi apa? Bismillah. Kata Rasulullah, "Idza akala ahadukum." Kemudian apa kata Rasulullah? "Fal yakul bisimalihi wala takul." Atau fal yakul bil yaminihi wala takul bisimalihi, pakul bismillahirrahmanirrahim. Itu yang diajarkan oleh Rasulullah. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, silaturahmi yang terbaik adalah apa? Syukur nikmat. Nah, asyukru bi nikmatillah. Ya. Wa in ta'uddu nikmatallah la tuhsyuha. Kalau Anda menghitung nikmat Allah maka itu. Kata Ibnu Abbas, ada 8 nikmat Allah yang harus kita syukuri agar kita bersilaturahmi langsung dengan Allah. Ada 8 nikmat Allah yang diberikan kepada kita. Saya ambil 2 aja dulu. Moal kawaktuan. Da ngaji keur kieu tong dilatih. Tong dilatih. Saurna teh jangan lebih 30 menit. Jumahan wae 15 menit teh jeung salat. Atoheun we anu hoream. Nya diberesakeun ya. Ada 8 nikmat kata Ibnu Abbas. Samaniyatun ni'amin lah. Ada 8 nikmat Allah yang harus kita syukuri dan itu bentuk silaturahmi yang hebat dengan Allah. Yang pertama adalah apa? Nikmat alaminya. Nah, hukum alam, Pak. Ya. Puntennya informasi ya, katanya di Cina itu sekarang dianjurkan makan kangkung, Pak. Jadi setiap orang makan kangkung itu. Iya, kangkung. Jadi orang itu harus nyepan kangkung, masak kangkung. Katanya informasinya di Cina dianjurkan masa pandemi ini dia makan kangkung. Ya. Saya mencoba itu di jurnal British Medicine ya. Jadi ada anjuran untuk memakan itu. Ya, murah dengan Bu kangkung tinggalnya sugan terek titah ngadahar buaya. Ya, tinggal saya mencoba ketika baca jurnal itu, saya baca kenapa dianjurkan makan kangkung. Kalau yang di Bontang dianjurkan oleh bupatinya makan ikan kan? Ikan laut. Katanya itu kuat-kuat orangnya. Setelah saya teliti, ternyata kangkung itu mengandung hormon melatonin. Jadi ada satu hormon yang dia jadi ngantuk, rileks. Begitu. Dan itu adanya di kangkung. Efeknya kemana? Jadi kalau dia rileks, itu pikiran jadi tenang. Jadi ternyata ngarah loba sare si ganti kitu. Di ditu da jelema mah saribuk atuh. Di ditu mah saribuk jelema teh kitu tasa. Jadi dia makan kangkung jadi rileks. Ari urang mah teh di kangkung ya sare wae. Komo lamun jadi barengan ku kangkung jeung lauk emas atos we kan. Tos we nya. Jadi itu katanya. Nah, saya dibaca, saya di riset di botani, apa sih kangkung kandungannya? Oh ternyata di kangkung itu dia bikin rileks Pak, bikin rileks. Jadi Bu kami kangkung dileom terus dituang sareng sambal, tapi jangan rileks. Awas mohon, jadi santai.
Babuku ieu pedak. Nya. Babuku pedak tampiling ku jengkol beres. Nikmat Bapak nama. Nah itu. Jadi kuncinya enak. Ya, saya kenapa? Oh ini mempelajari hukum alam. Oh alam gitu kan. Kantos doma rieu. Kantos nguping teu doma bersin Pak. Sakalian bersin doma teh 5 tahun sekali. Kenapa saya ngomong begini? Karena saya ngukut domba. Domba mah tara bersin tara liwat. Apa yang dimakan? Rumput. Itu alami namanya, alam. Nikmat alam ini banyak sekali luar biasa yang harus kita syukuri di hadapan Allah. Ya. Malahan ibu selama 2 tahun Pak, ini konon tiap rumah harus hijau untuk menyerap oksigen yang rusak dengan virus itu. Jadi menanam apa? Pecai, nukaritu, nuhararejo. Misalnya abdi mah teu gaduh lahan ngan budak we cenah ololeho hejo. Beda deui eta mah. Ya. Nah, Bu, jadi sekarang di alam saya tiap hari minum kelor Pak. Saya tiap hari minum teh kelor. Itu seger gitu. Bangun tidur samuk kelor Pak, daun. Saya minum itu. Ya. Dan itu antioksidannya paling tinggi, 97 antioksidan. Itu hasil penelitiannya. Makanya pesantren saya dikelilingi kelor. Jadi ibu bapak kalau main ke pesantren saya itu kelor semuanya. Betul Pak, itu tangkal kelor. Jadi orang ke sana metik daunnya, kemudian dibikin teh. Setiap hari memproduksi teh dari kelor. Dan itu seger gitu. Enggak. Ya walau alam bisa enggak tahu. Kalau dulu kan orang susah mati kan dibabuk ku daun kelornya. Hese maut babuk ke daun kelor. Padahal susim kuing geus ku tangkalna gancang. Ku daunna wae maot komo ku tangkalna nya. Tapi orang tua dulu nggak ngerti ini apa gitu kan ya, naon gitu kan ya, filosofinya apa? Begitu dicek ternyata apa? Dia antioksidan paling tinggi Pak, antioksidan paling tinggi. Jadi dia melebihi daripada kalau ibu makan 18 sayur, makan daun kelor saja udah cukup itu. Itu sampai begitu. Makanya di NTB di Flores itu disayur tuh Pak, kelor itu disayur dimakan langsung gitu kan. Bagus. Dan saya jalankan ini selama pandemi saya minum itu tiap hari satu hari 1 emuk gitu entehnya, dan saya produksi enteh itu, dan sekarang harganya mahal saya. Walau alam bisawab ini cara Allah membentuk alami manusia seperti itu. Karena urusan maut urusan Allah nya. Hari diubar mah jeung nuang anu sehat mah eta mah ikhtiar. Hari geus maot mah anger we. Nah, ieu mah ikhtiar hungkul. Nah itu kuncinya. Ya kuncinya seperti itu. Jadi kita ada nikmat alami. Alhamdulillah. Jadi bapak-bapak ibu-ibu, kembalilah kita ya pada sistem alamiah tubuh kita, yang kita bisa memberikan yang terbaik. Ya, yang terbaik bagi kita. Kemudian yang kedua, nikmat badaniyah. Allah kasih. Jadi unduru ilaman huwa asfala minkum wala tanduru ilaman faqaqakum. Bahwa ajdaru alla tajdaru nikmatallahi alaikum kata Rasulullah. Namun urang ningali batur capek. Tingali jelema nu sahanapeun urang. Urang alhamdulillah dibere awak kieu, ningali batur maripuh leuwih ti urang. Tah eta saur Ibnu Abbas. Kata Ibnu Abbas, nikmat badaniyah akan kita silaturahmi. Ya. Nyapa urang maksudna. Ni ririwit wae hirup teh ningali batur meuni resep sarareha entong ningali nu sehat tingali nu leuwih ripuh. Mun terus ningali jelema nu kitu urang jadi capek. Tapi ketika kita melihat ya Allah urang coba nyeri waos sabariji. Hiji prage nyeri lagi. Anu teu nyerina sabariji? 3 hiji. Coba lamun dibalikeun ku Allah nu nyeri 3 hiji. Anu teu nyerina hiji, nyeri hiji wae nu 3 hiji leungit Bu. Jelema mah komo lamun anu nyerina 3 hiji Pak.
Walau tadi kersakeun nu nyeri masa eutik. Eta apa nikmat badaniah teh. Saya tanya Bu, kalau ibu sakit kepala, yang lain masih sakit atau yang lain sakit enggak Pak? Tidak. Jantung alus, paru-paru alus, ginjal alus, sok rek naon deui. Ngan urang fokus kanu geuring, sakit tuh eta teh. Makanya betul kan kata Ibnu Qayyim, kalau Anda fokus terhadap penyakit, maka Anda akan lama untuk sehat. Tapi kalau Anda fokus terhadap organ yang sehat, maka yang sakit tidak akan terasa. Ini yang disebut dengan self healing namanya. Mengobati sendiri tuh begitu. Kurang dah fokusnya kan nyeri tuur wae, padahal itu nyerina loba. Tuh, mun ibu nyeri tuur kan fokus ka dieunya. Tapi kan mastaka sae, irung sae, cepil sae. Nah atuh alhamdulillah ya Allah. Untung meh tuur tuh eta disebut nikmat badaniah. Ya. Ardos. Nah ini Pak kuncinya. Ini kuncinya. Jadi kalau nanti main ke rumah sakit holistik, kemudian pesantren holistik yang saya bangun, saya merubah dulu mindset. Jadi lamun aya jam sunting, Ustaz abdi seueur masalah, sabariji masalah, Ustaz unggal jelema datang. Ustaz unggal jelema datang nerangkeun masalah, ibu kerek masalah sorangan. Jeung eta teh ka Ustaz teh ngeres minta solusi deui. Sok lieur mana ibu jeung abdi? Ya. Jadi orang itu sekarang begitu. Bu, kita punya anak 5, yang nakal 1. Kenapa kita capek? Fokus ka dia sakit. Pan anu bager opat. Ya, anu bager. Syukuri yang 4. Nanti yang ini baik dengan sendirinya. Kan urang ku sabab teu syukuran kan opat, ieu terus bae. Hartos teh eta carana. Ini yang namanya vibrasi yang begitu. Ya, vibrasi. Itu terakhir dari saya. Terakhir. Apa silaturahmi yang ketiga adalah apa? Kita harus memiliki positive thinking, positive healing, dan positive motivation. Ini Pak. Ini dalam Quran disebut dengan apa? Innallaha, atau dalam hadis disebut innallaha ma'azzonni abdi. Itu silaturahmi. Ya. Perasaan, pikiran. Matak nu gelo eueuh nu kena virus. Heuda. Teu loba pikiran nu gelo. Anu karareuna anu eta nu loba pikiran nu gelo aya nu virus teu aya. Dugikeun ka ayeuna teu aya nu gelo asup kena Covid. Da bingung atuh lamun nu gelo kena Covid jeung mikiran nu gelo dinya. Nah, maksudnya apa? Orang gila kan dia ataupun dia tidak banyak pikiran. Itu hidup begitu, Pak. Bapak Ibu, lakukan 3 silaturahmi ini. 1, komunikasi. 2, nikmati ataupun dia syukuri nikmat Allah. Yang ketiga, lakukan syarat yang bagus untuk kehidupan kita. Entong ngemut nu atos ayeuna mah kapayun we, urang cing hade. Sakitu we nya. Lamun ngemut we nu atos capek ka urang, sok loba dendam. Sok loba nyeri hate. Nu geus mah geus we, da moal balik deui. Sok da ibu, tos tuang gepuk terus miceun rek dipikiran gitu. Aduh seni lebar eta paning tadi gepukna mahal 25.000 ah. Nah 1000 rek di kumaha geus seda itu mah geus kageleyeung ka ditu. Nya. Sekarang bagaimana pikirannya? Urang kaharep kumaha meuli gepuk nu anyar deui. Nya, lain haben ya. Kan suka ada yang begini. Biarkan masa lalumu. Tidak perlu kau ingat, nanti juga akan ada masa depan yang akan lebih baik terhadap dirimu. Kan begitu. Ya, diputuskan ku awewe hiji eta teh Pak ngantri 8 awewe. Da kitu teori ngantri we hungkul duka barogoheun. Ya. Tetapi begitulah cara Allah, ya, begitulah cara Allah. Alhamdulillah ibu-ibu, bapak-bapak, saya di masa pandemi ini diberikan rahmat oleh Allah, ya. Tidak pernah mengeluh keadaan. Nikmat jeung barudak. Nikmat gitunya. Jeung bojo nikmat, keluarga. Nyantai da keur mah aya panyakitnya punya virus, loba pikirannya beki stres kena otak. Mata santai we Pak. Insyaallah ya. Mudah-mudahan Allah cepat cabut ini corona Pak. Terutama di kita di Indonesia dan secara khusus di komplek ini. Yakinkan Bapak, saya pesan mulailah kita kembali ke masjid. Ya,
pengajian hidupkan. Kenapa? Karena ada energi doa yang tembus ke langit dari orang-orang soleh yang memakmurkan masjid. Insya Allah. Ya, agama-agama lain sudah dibuka. Mereka sudah mulai. Ada yang melakukan ini udah banyak video-video. Kita harus lebih dulu karena kita juga punya Tuhan yang kita sembah, Allah yang Maha Gagah. Saya kira itu ibu bapak punten cekaplah sakitunya. Ayah 2,5 jam. Ya, karena angkat nanti jam genep. Ini 7:30, 2,5 jam. Iya, yang 8:05. Ya, 8:05 nanti aja dulu lanjutkan ya. Tong disiapkan sadaya nanti mangulam di kausa lucu atuh kan. Ya, insyaallah ibu bapak saya doakan semua permisa yang di rumah juga yang melihat tayangan ini. Ustaz doakan sehat walafiat semuanya, keluarganya barokah, rezekinya berlimpah, dan anak-anaknya soleh dan solehah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.